Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka sábado willjta qhantatina, munata jilanaka, kullakanaka, Jesucriston sutiparuwa arumt'anipxsma. Jisa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Siemprepuniwa sapa sábado willjta qhantatinaka, jumanakaru parlt'anipxsmaxa alaxpach Dios Awkisana wiñay jakañ arunakapa. Ukasti aka radio Tercer Éxodo, jawka tuqitha, Chuquiago, La Paz sataxa, Altupata, jaysa, jay ukhatpachaw jumanakarux parlt'anipxsma. Diosax bendispanaya. Mayacht'astanwa Radio Ribereña. Kawkir radiotix jikxatasi Huancaní, Perú, uka lugarana. Uka radiompiw chikacht'astanx, ukhamax arumt'araktanwa Radio Ribereña ist'irinakaru. Taqpacha khitinakatix ist'apxta diferentes comunidades, diferentes markanakana, hasta Juliaca ukakamaw purintatapaxa uka Radio Ribereña. Jisa, ukhamaraki Rosaspata ukhakama, juk'ampi lugaranaka, Willki, Willki uka lugaransa, Tiki Tiki uka lugaranakana. Jisa, Jasana Grande ukawjan seguramente ist'apxaraktawa juk'ampi yaqha lugaranakana. Diosax jumanakarux bendispan, jach'an jach'apa. Gloria a Dios. Ukhamasti, aka alwatanxa, Diosaruwa wali yuspagartanxa, kunalaykutix Diosax munasiñap tuqi, graciap tuq, todavía yasta aka marampis irpsuskistu. Mä qawqha urunakikiw faltxi, ukatsti yaqha mararuw mantxañanix. Jisa, ukhamaxa, kunjamatixa sábado, sábado, wasuru, kunjamas ukax sañäxaspaxa, viernes, ukax amt'asiw mundo enterona, Navidad, jay ukham, ¿no? Pero ukax janiw ancha chiqäkiti, porque Señor Jesucristo janiw yuriwaykiti 25 de diciembre ukana. Jisa. Bueno, taqi ukanakat parlt'asiñän aka alwatanxa, ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, Diosax jumanakaru bendispanaya, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Aka alwatanx munaraktan arumt'aña departamento de Potosí. Potosí uka lugarana. Ukhamaxa mä jilatasaw ist'arakistu, mä familia, inas juk'amp ist'ichistu, pero mä jilatawa confirmt'istu, jupax siemprepuniw ist'atayna, Radio Tercer Éxodo. Jilata Fabio Mamani. Kamisakisktas jilata. Diosax jumarux bendispanaya. Walik jumax isch'ukt'ataxa Radio Tercer Éxodo, departamento de Potosí uka lugarana. Jumax awist'arakim mayni amigonakaru, vecinonakaru uka lugarana ist'apxañapataki aka Radio Tercer Éxodo. Ukhamaxa may kutimpis arumt'atatawa jilata Fabio Mamani, ukhamaraki esposama Raimunda Poma. Diosax jumanakaru bendispan, taqpach familia. Ukhamaxa arumt'ansmawa jumana jilatama, hermano Lino. Altupata lugaratpacha, Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha. Ukhamasti Diosax bendispanaya, ukhamarakiwa arumt'araktanxa, kawkha campo chiqanakantix ist'apxistu, provincia Ingavi. Ukhamarakiwa Waki, Tiwanaku, Andamarca, Patarani ukawjanakana ist'ichistu, Diosax taqi uka jilanakar kullakanakaru bendispan. Ukhamarakiwa Perú lugarana ist'apxchistuwa, Pomata lugarana, Irujani, Calacota, uka lugaranakanwa ist'apxistu. Ukhamasti Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamarakiwa Brasil, Brasil markan ist'arakchistu. Ukhamax arunt'araktanwa jilata Ignacio Cejas, esposapa Benita Javier, juparus arumt'awaraktanwa, seguramente jupanakax ist'apxarakiwa Brasil, São Paulo kawjana, jupanakax aymar laxra parlt'asiripxiwa, jupanakax aka Bolivia uraqitha, ukawj lugararu jupanakax utjnuqiri purt'apxaraki jaya maranaka. Ukhamarakiwa juk'ampi jilanak ist'ichistu jaya Brasil lugarana. Ukhamarakiwa Argentina lugaransa ist'arakistu, porque Argentina lugaranxa utjarakiwa aymar laxra parlt'asirinakaxa. Diosax ukhamax bendispan, ukhamarakiwa jilata Simón Bancani uka lugarar arumt'araktanxa esposapa kullaka Rosa. Diosax jumanakar bendispan aka alwatana. Ukhamasti, Dios awkithay mayt'asiñäni, yuspagart'arakiñäni, qullan arunakapa liyt'asiñataki aka alwatana. Ukhamaxa, alaxpach Dios awkiru oracionta jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma. Jumaxa munasiñam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, mä kutimpis purt'ayasinkista aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqiru, jumana bendito arunakama arst'añataki. Ukhamarakiw, Señor, aka radiox mayacht'asi, Radio Ribereña, Perú, Wankani, jay uka lugarankiw uka radiox, ukampiw mayacht'asi. Ukhamasti Tatay, khitinakatix irnaqt'apx uka radiona, jupanakarusa yanapt'arakim. Ukhamarak taqi khitinakatix ist'apxi uka Radio Ribereña uksa tuqisa, Señor Jesucristo jumax bendist'am taqi ist'irinakaru. Ukhamasti, Padre Santo, jumay permitita aka alwatanxa, qullana santo arunakama liyt'aña, kunatix aka Santa Biblianx qillqt'ataki taqi ukanaka, taqi aymar laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Ukhamasti Dios Tata, jumaruw katuyasma, jumarakiwa usata, lakaxsa, amuyuxsa, enteramente, juman gloriamataki. Ukhamaraki taqi aka radionx kuna maquinanakatix utjki ukanaksa, juma usarakïta. Ukhamaraki Radio Ribereña ukans taqi maquinanaka, juma usarakïta, Padre Santo, ukhamarakiwa jilata Simón juparus yanapt'arakïta, bendecirakïta juk'ampi, Dios Santo, aka arunakamax arsutañapataki. Gracias, Señor. Ukhamasti, sutimaxa altunkpan, jach'añchatapxan, aka alwatanxa. Jay ukham sasa mayt'ansma, Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan, Señor. Amén. Gloria a Dios. Kunja sumas Diosamp parlasiñax. Diosampix ukhamaw parlt'asiña oración tuqi. Porque uka oración tuqikiw Diosampix parlasna. Así que Diosay bendispan, ukhamax ratuki sarañäni Diosan arunakaparu, porque urax yasta jalakirakchixay aka radionxa, ratukiw jalixa. Ukhamaxa, jaqt'asiñäniw aka alwatanxa, Evangelio de Mateo. Mateo, Machaq Testamento, capítulo 2, jay ukawjitaw jikxatt'asiñäni, ukatha Diosan arunakapa liyt'awayañäni, inas waljpach textonak liyt'asiñäni, porque ukhamaw wakisi Diosan arunakapaxa liyt'asiña. Castellano arunxa akham sasaw si. Evangelio de Mateo, capítulo 2, versículos 1, ukat nayra tuqiru. Y como fue nacido Jesús en Belén de Judea, en días del rey Herodes, y aquí unos magos vinieron del oriente a Jerusalén, diciendo: ¿Dónde está el rey de los judíos que ha nacido? Porque su estrella hemos visto en el oriente y venimos a adorarle. Y oyendo esto el rey Herodes se turbó, y toda Jerusalén con él. Y convocados todos los príncipes de los sacerdotes y los escribas del pueblo, les preguntó dónde había de nacer el Cristo. Y ellos le dijeron: En Belén de Judea, porque así está escrito por el profeta: Y tú, Belén, de tierra de Judá, no eres muy pequeña entre los príncipes de Judá, porque de ti saldrá un guiador que apacentará a mi pueblo Israel. Entonces Herodes, llamando en secreto a los magos, entendió de ellos diligentemente el tiempo del aparecimiento de la estrella. Y enviándolos a Belén, dijo: Andad allá y preguntad con diligencia por el niño, y después que le hallaréis, hacedmelo saber, para que yo también vaya y le adore. Y ellos, habiendo oído al rey, se fueron. Y aquí la estrella que habían visto en el oriente iba delante de ellos, hasta que llegando se puso sobre donde estaba el niño. Y vista la estrella, se regocijaron con muy grande gozo. Entrando en la casa, vieron al niño con su madre María, y postrándose le adoraron, abriendo sus tesoros, le ofrecieron dones. Ahora, aka palabra dones, ukax sañ munaraki maysatxa, regalo. Waxt'äwi, ¿no? Regalo. Le ofrecieron dones, oro, incienso y mirra. Oh, Dios bendispan, ukhakam liyt'asiwayañäni, Diosan santo qullana bendito arunakapa. Diosay ukhamax bendispan, jilanaka kullakanaka. Yaka alwatansti palt'asiwayañäniwa, mä suma nusparkaya p'iqincht'äwi, castellano sata mä tema, ¿no? Kuntixa jilata William Marion Branham, Diosana khitanitapa jupax aka qhipa tiemponakanxa arst'aniwayaraki mä qullan mensaje, p'iqincht'atawa, suticht'atawa, temapax akhama: El regalo envuelto de Dios. Amén. Nusparañawa nicha, el regalo envuelto de Dios. Kamsaspas aymar arunxa, Dios tuqit mä suma k'irthapt'ata regalo Diosax apayanistu. Amén. Ojalá jumax captasma, entiendisma aka arunaka. Aka urunakanxa, kunjamatix aka mundo enteronxa, yasta, amtasitawa, jaqix amtasiwa mundo enterona, Jesucriston nacimientopata. Pero, jila kullaka, munata radio isch'ukirinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Revereña ist'irinaka, janiwa Santa Biblianx jikxatktanti, Señor Jesucristoxa mä 25 de diciembre yuritapa. Janiw Diosan arunakapaxa apuykiti. Jisa. Jan ukax más bien Señor Jesucristox, según Bibliarjamaxa, yuritapawa abril phaxsina. Nusparkañaxaya, pero ukhamawa. Ukampisa, según historia, nayra tiempo, Roma markana, Roma markanxa, 24, 25 de diciembre uka urunakax yupaychapxirïtaynaw intiru. Jisa, intiru wali yupaychapxirïtayna. Intina mä cumpleaño, jay ukham, ¿no? Maras phuqkasp intix, jay ukham jupanakax amtapxirïtayna, Roma markana. Ukat jupanakax wal jach'añchapxirïtayna, k'uchisipxirïtayna. Ukat qhipa maranakarusti, yasta, kamint'awayxapxataynawa, intir yupaychañatxa, Jesucriston yurïwiparu. Jay uka tiemponakatwa, 25 de diciembre ukax yasta almanacanakan jikxatasi, almanaques tanxa jay ukan jikxatasi, 25 de diciembre yasta mundo enteron amtata como Jesucristos yurkaspa uka urunakan ukhama. Pero chiqpachanxa, janiwa Jesucriston yurïwipaxa 25 de diciembre ukäkiti. Ukat wal parlsna. Pero aka alwatanxa solamente uka parte palt'anipxäma, kunalaykutix cualquier mensajtixa aka alwatanx palt'asiñän ukan p'iqincht'äwipaxa, temapaxa castellanon satawa, el regalo envuelto de Dios. Diosax ukhamax apayanistuwa, mä suma k'irthapt'ata regalo, ¿no? Kunjamatix aka tiemponakanxa yasta taqikunaxay regalochix, ¿no? Regalo, yasta, regalo. Jisa. Munat jila, munat kullaka, walwal aka alwatan ist'ata, kunjamati liyt'awaytanxa San Mateo capítulo 2, ukan parlchistuwa Jesucristona kunjamas yurinxa mä urux. Jesucriston yuriñapxatxa, niyawa profeta Isaías ukax arsunxatayna. Por ejemplo, Isaías capítulo 9, versículo 6 ukanxa qillqt'atawa. Profeta Isaiasax qhaya maranak phaltkipanxa profetisanxänu kunjamas niño Jesús ukax yuriñapa. Mire, Isaías 9, verso 6 ukanx siwa akhama: Porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, el principado sobre su hombro, y llamarase su nombre Admirable, Consejero, Dios fuerte, Padre eterno, Príncipe de paz. Gloria al Señor. ¿Ve? Diosax niyaw profeta Isaiasan lakaptuqxa aka jach'a profecía arsuniwayxatayna. Qhaya maranakaw faltaskana. Jesús wawax aka uraqin uñstañapa, ukampis profeta Isaiasaxa niyapuniw arsunxänxa kunjamas yurini uka yuqall wawax. O jupaxa admirable, jay ukham sutininiw, ukham sutincht'ataniw, consejero, taqi ch'aman Dios, ukax Dios fuerte, ve, wiñay awki, Padre eterno, Príncipe de paz, sumankañ apaniri, jiliri, ve. Taqi uka qillqatanakax niyaw qillqt'atäxäna, niyaw arsunitäxäna, Isaías profetana lakaptuqi. Ahora, mä textompi muntan liyt'awayaña. Isaías capítulo 7, ukan jikxataskiwa pachpa textonaka, ukar uñtataraki. Mire, Isaías capítulo 7, versículos 14, ukanx siwa: Por tanto, el mismo Señor os dará señal. Y aquí la Virgen concibirá y parirá un hijo, y llamará su nombre Emanuel. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Akaxay, Jesucriston yuriñapxatxa, profeta Isaiasax yast profetisanxi, mä jach'a uñanchäwiw akax siwa. Akaxay mä virgen, mä virgen warmiw wawachasini, mä yuqall wawa. Sutipasti sutincht'ataniw siwa akanx Emanuel, ukax sañ munixa, Dios jiwasanak taypina, Dios con nosotros. Gloria a Dios. Bueno, aka qillqatanakarjamawa mä urux Jesucristoxa aka uraqina yuriway. Alaxpach Diosaxa janchiru tukt'away. Mä warmin purakaptuqi juti, mä virgen warmin purakaptuqi jutaway. Nusparkañaw ukax, pero ukhamaw alaxpach akapach luriri awkixa, akapacharu juti. Jiwasanakar munasna. Jisa. Liyt'awaytan Mateo capítulo 2, kunjamsa Belén sata mä jisk'a markita. Uka tiemponx wali jach'a markanakaw utjpachänx seguramente. Ukampis Belén ukax mä jisk'a jan yäqat markakïnwa. Mä jisk'a comunidad, mä jisk'a aldea. Pero qillqatanakax niyaw parlxataynaki Belén markatwa mä jilirix sartani. Gloria a Dios. Ukaxa Isaías profeta, Jeremías profeta, ukanakax niyaw arsunxatayna. Jisa, uka jisk'a Belén sata markana yuriñapa, Judá uraqina. Kunja ukax kusiskañas. Entonces, niño Jesús ukax yurxänxa, Bibliax siwa kimsa amawt'anak, castellano satax tres reyes magos. Aymaranstanwa kimsa amawt'anakawa, inti jalstuqit jutantapxäna, porque uka magonakax, uka amawt'a chachanakaxa, alaxpach jupanakaxa liyt'apxän kunatix warawaranakamp paskäna. Jupanakaxa astrólogos, ukax Uka jach'a inti, phaxsi, warawara ukanak tuqit yatxatatapxän jupanakax. Jupanakax liyipxänwa. Kunjams warawaranakax unxti ukax kamsañch muni. Kunjams mayachasipxi kimsa warawaranaka mayaru ukax kamsañch muni. Kunatakis taqi ukanakax pasi. Jupanakax taqi ukanak yatipxäna. Ukathawa aka kimsa amawt'anakax jutapxatayn inti jals tuqi Jerusalenar purintanipxi. Ukatsti jupanakax Jerusalenanwa thaqtapxi, jiskt'asipxi uksaru aksaru, hasta que rey Herodesaru jiskhintapxi. Kawkhans judionakan reypax yuri sasa jupanakax si. Nanakax warawarapwa uñjapxta inti jalsuna, ukatwa nanakax jutapxta yupaychiri. Gloria a Dios. Uka reyes magos, uka kimsa amawt'a chachanakaxa, Diosar asxart'ir jaqinakänwa. Jupanakaxa Diosaru wali asxart'ir, respet'iri personanakänwa. Seguramente jupanakax creyentenakapxänwa. Ukatha jupanakaxa alaxpach Dios awkin warawara k'ajtatap uñjasinxa, jupanakax liyt'xapxäna, entonces reyiwa, Cristo reyiw aka uraqinx yuri. Ukat jupanakaxa arktanipxäna kawkha chiqas warawara juti, jupanakax jutantawayapxäna, inti jalsuta y hasta Jerusalenar purintanipxäna. Ukan jupanakax jiskt'asipxäna rey Herodes ukar, porque uka urunakanxa rey Herodesaw apnaqaskänxa. Romanonakan amparapankänwa judionakax. Jisa, jichhakamas romanonakan amparapanktan religiosamente. ¿Ve? Entonces, munat jila, munat kullaka, kunapachatix jupanakax rey Herodesar jiskt'apxi kawkhansa judionakan reypax yuri. O rey Herodesax waliw colerasina, chuymapana. Jupax sänwa, janiw utjkaspat yaqha reyix, nayakistxay reyix, kunjamarak yaqha reyist yurinisti. Jupax wali celoso uskusina, chuymapana. Pero ukampinsa aka reyes magos ukanakaruxa yasta maysaxat jiskhiqaskäna. Jiskhiqaskäna jupax. Kawkhans yuriñapa. Rey Herodesaxa jach'a teólogo chachanakaru thaqtarakïna uka tiempona. Jumanakax yatipxstax Biblia tuqitxa, jumanakax yatipxstax qillqatanakatxa, profecianakatsa, kawkhans yuriñapa judionakan reypaxa. Ukatha uka tiempo teólogos, ya, judíos teólogos, uka chachanakax khitinakatix aka qillqatanak, Diosan qillqatanakapat yatipxän ukanakaxa, yasta reyarux sapxäna. Según qillqatanakanxa, Cristo wawax yuriñapawa Belén markana. Ay, ukhamaw sapxäna. Jisa. Ukathawa rey Herodesax uka kimsa amawt'a, uka kimsa reyes magos ukanakarux säna. Belenana yuriñapaw siwa. Ukhamaw qillqatanakanx qillqatatayna. Sarapxam, Belén markan thaqtanipxam. Jikxatapxät ukasti, kutjanipxam ukat nayarux awist'apxit, ratukipin yatiyapxita, porque nayaxa yupaychiriw sararakï siw rey Herodesax. Pero chuyma manqhapanx janiw jupax munkänti yupaychir saraña, niño Jesús ukaru, jan ukasti más bien jupax munänwa saraña jiwayiri. Jiwayiri. Jisa. Llakiskayaw janicha. Apenas niño Jesús ukax yuriwayi Belén markana, mä corralana. Entonces, jupax yasta arkanaqataw qalltxäna. Apenas mä jisk'a wawitäskän, mä asukitüskän, yasta ukapachax mä reyiw yasta juparux jiwayañ munxäna, rey Herodes. Munata radio isch'ukiri, munata jila kullaka, Jesucristox jisa jutawayiw aka uraqirux, mä wawjamaw yuriwayi, Virgen Marian purakap tuqi. Ukax chiqapuniskiw mä Navidad. Pero ukasti janiwa 25 de diciembre uka fechankiti. Jan ukax más bien abril phaxsinkiw según Biblia. Ukx yatiñamaw, munat jila, munat kullaka, munata radio isch'ukiri. Jisa. Entonces, Diosaxa apayanistustuwa mä k'irtata, wali suma k'irthapt'ata, mä suma regalo. Ukat palt'asisktanxa, regalo envuelto de Dios. Kusiskiñawa nicha, Claro, jichhüruxa jumas regalt'asmaw jaqi masimaru, jumarus regalt'apxiristamwa. Quizás suma canastones, o quizás isit sipana, ikiñat sipana, no sé, regalt'apxiristam, qullqs regalt'apxiristamwa. Jisa. Bueno, uka regalonakax walikiskiwa, pero sin embargo ukanakaxa tukusiri, pasajerokiwa. Pero Diosaw apayanistustu mä verdadero regalo. Ukasti wali suma k'irthapt'ata. Claro, regalox yawunt'atapuniya, ¿janicha? Regalox k'irthapt'atapuniya, ¿janicha? Quri papelanakampi, suma panqara, yast lliphiqkir papelanakampi ukham k'irt'atay regaloxa. ¿Janich ukhamäkix, jila kullaka? ¿Sí? Ukhamay regaloxa. ¿Sí? Entonces, alaxpach Dios Awkix ukhamaw aka raza chhaqata, raza humana, juchar nukt'ata, jiwañar nukt'ata raza humana. Ukaru Diosax apayanitayna mä verdadero k'irthapt'ata suma mä regalo. ¿Kunans uka regaloxa? Diosax kuna regalos apayanïna? ¿Ikiñänti? Janiwa. Jan ukax mä televisionäncha? Tampoco, janiw ukax existkän todavía. ¿Kunakas regalos Diosax apayanïna? ¿Qullqincha? Ya, janiw qullqikans tampoco. Diosaxa apayaniwa mä regalo propio wawapa, Jesús sutini. Ukaskanwa mä verdadero regalo Dios tuqita apayanita aka chhaqata raza humano uka jaqinakataki. Porque aka uraqin jakir jaqinakaxa, tanto chachat sipana, tanto warmit sipana, tanto waynata, tanto tawaquta, juchampi q'ala chhaqatayatanwa. Supayan amparapani qhatasiyatana. Supayan munañap lurasa. Qhuña, machaña, falso diosanakar, idolonakar yupaychaña. ¿Sí? Kunaymana jan walinaka, Diosat ch'usarst'asa, jiwañ thakina. Ukham jiwasax juchan q'al tukkatayatanwa. Jisa, chhaqata. Ukham chhaqata jaqiru qhispiyañatakiwa, alaxpach Dios Awkix apayanitayna mä suma k'irthapt'ata, mä verdadero regalo. Uka regalosti Señor Jesucristoskanwa. Diosäkasina wawaru, mä as wawaru tukt'awayi. Janchincht'asi Diosax, porque Diosax ajayuwa. Dios es espíritu. Jumax liyt'am Evangelio de Juan, capítulo 4, ukankaskiw, ¿ve? Yo creo que versículo 24, ukawjansixa. Dios es espíritu. Y los que le adoran en espíritu y en verdad, es necesario que adoren. ¿Ve? Diosax ajayuwa, aphallawa. Jawkatwa Diosax munaraki jupar yupaychirinakaxa ajayun yupaychapxañapa. Kunjam sumax, jila kullaka, Diosar yupaychta? Janchinjamakch yupaychtax. Pero wakisiw Diosarux yupaychaña ajayuna. Ukapachaw yupaychäwimax askini. Diosax bendispa. Ukhamax alaxpach Diosaxa chhaqata almanakataki, ch'usarst'ata, juchan tukkhata, vicion tukkhata, usun tukkhata jaqinakatakiw Diosax apayanitayna mä verdadero regalo, wali suma k'irthapt'ata. Uka regalopï alaxpach Dios as wawar tukt'atänxa. ¿Ve? Uka janchimpi k'irunt'atänwa, pero uka manqhankaskanwa alaxpach akapach lurir Dios. ¿Ve? Ukaw jaqixan amuykit. Ukaw jaqixan uñjkänti uka tiempon. Alaxpachanakan qhanañchatäskan, warawaranakax utjan mä mayacht'asiwi. Kimsa warawaranakaw mayachasinx, castellanon ukax satawa constelación, constelación de tres estrellas. Kimsa warawaranakaw mayacht'asina, ukatwa jach'a qhana tukuwayäna. Ukaru jichhüru jaqix sixa estrella de Belén. Ukham, ¿no? Jisa. Munat jila, munat kullaka. Alaxpach akapach lurir Diosaxa, taqi ch'aman Diosaxa, munat wawapwa aka jucharar jaqinakax qhispiyatañapataki, jucharar jaqinakax wiñay jakañanïsataki, alaxpach Diosax apayanistu mä verdadero regalo. Katuqtat jumaxa. Janikiw jichhüru jaqix katuqañ munkit aka regalo, Diosan regalopa. Bueno, sitix jaqix jumar waxt'iristam, chuririktam mä regalo, jumax wali k'uchikiw katuqasisma seguramente. Jis, aka tiemponakanx waliw regalox uksan, aksan, jach'a, jisk'a, y hasta kunayman yänaka. Isit sipana, ikiñat sipana, canastones ukanak wakichata. Ya. Kunaymanaw regalox aka mara tukuyanx. Uksan, aksan regalox walt'atapuniw. Ya. Pero taqi ukanakaxa tukusiriw janchiwa. Diosaw apayanistustu mä verdadero regalo. Ukasti jupana munat wawapa. Kunjamatixa San Juan 3:16 ukanx sixa: De tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su único Hijo, para que todo aquel que en él creyere no se pierda, sino que tenga vida eterna. Gloria a Dios. Diosax munat wawapa khitan aka uraqiru, jumar qhispiyañataki, juman jucham jariqañataki, jumax wiñay jakañañamataki, munat jila, munat kullaka. Katuqtati uka regalo. Janiw jichhürux uka Diosan regalopx mayoría jan munkiti. Mayoría, o sea, janiw uka evangelio, janiw munkti ist'aña. Uka Jesús, ukax janiw existkänti, ukax, mayninakax si, ukax, bueno, mä profetakïnwa. Mayninakax si, ukax mä q'axat wawänwa, jay ukhams parlapxarakiw. Pero Diosaxa chiqpach regalopunwa apayani. Aka jucharar jaqinakax qhispiyatäpxañapataki. Jisa. Niño Jesús, mä virgen Marian purakap tuqi yuriwayi. Kawkhans yuri, janiw mä suma alojamientona, janiw mä suma maternidadana, janiw mä suma hospitalana, janiw khiti doctor, janiw khiti partera, janiw khiti enfermeras atiendkiti, uñjkiti Mariarux. Mariarux solamente kunapachatix jupax wawachasina, uywa manq'añawjana, pesebre, kawkhantix wakas ukankaskana, asnus ukankaskana, camellonakas ukankana, ovejanakas ukankana. Ve, uywa manq'añawjana. Jisk'a Belén markana. Diosax regalop irnuqi. Taqi jucharar jaqitaki. Jisa. Ukawa verdadero regalo. Ukatwa Diosan profetapax aka tiemponx predikt'ani aka mensaje, el regalo envuelto de Dios. Ukwa kalwatanxa repitt'asinktan. Jisa. Mateo capítulo 2 liyt'asina enteramente walakpach versiculonak. Kunjams yuriwayäna. Yurkän ukkhax kunas pasana. Kimsa chachanakakiw jutapxäna Diosaru yupaychiri. Kunapachatix jikxatapxänxa, Bibliax siwa uka kimsa chachanakax, uka kimsa amawt'a, uka Reyes Magos jupanakaxa jillt'asipxänwa. Jisa. Ukax Mateo capítulo 2, versículos 11 ukankaskiwa. Entrando en la casa, vieron al niño con su madre María, y postrándose le adoraron. Ukaxaypi uka kimsa Reyes Magos ukanakax jayat jutapxäna, ukat jupanakax yasta kunapachata jikxatxapxäna niño Jesús yuritapatxa, jupanakaxa jillt'asipxänwa. Ukatsti yupaychapxänwa. Ukhamaraki jupanakax regalonak apt'at jutapxäna. Maynisti apanïnwa quri, maynisti incienso, maynisti mirra. Taqi ukanakax wali significadoniwa. Ojalá akat qhipanakarux taqi ukanakatx parlaraksna, pero aka alwatanxa regalo envuelto de Dios ukat parlt'asisktanxa. Alaxpach Dios Awkix apayanitapa mä suma regalo. Uka regalosti llawthapt'ata janchimpi. Mä jisk'a wawa, mä coralana. Wakakiw uñxataskän, ovejanakakiw uñxatän, camellonakakiw uñxataskän, asnukiw uñxataskän. Janiw jaqix munkänti kuns yatiña, ni yatipkänsa. Jisa. Ukampisa uywa awatirinakawa uka Belén qullunakan awatipxäna. Ukanakaruw Diosax yatiyäna uka machaq noticia. Niño Jesús ukax yuritapa. Diosax apayanitapa mä suma regalo. Ojalay jumax uka regalo katuqasma, kunapachatix uka Dios tuqit apayanita regalo katuqätaxa, wiñay jakañapuniw utjani jumanxa. Pero uktix rechazätaxa, jumatakix jach'a llakisiñapuniniw, jachañapuniniw, sufriñapuniniwa. Kawkir regaltux Señor Jesucristox apayankistu, ukasti jupan munat wawapa, Jesús sutini, ukawa verdadero regalo. Navidad tiempona. Pero janiw aka 25 ukanti. Jan ukasti yaqha fechawa Diosan nacimientopax, abril. Jisa. Munata radio isch'ukiri, munata jila. Tal vez jumax jaya maranak creyentista. De repente jumax wasüru viernesax yasta Dios Tatitun yurïna sas amtasksta. Jichhürus también. Pero aka alwatan jumarux parlt'ansma. Aka alwatanwa jumarux qhanañchansma. Janiwa Señor Jesucristoxa 25 de diciembre ukan yurkiti, janiwa, janiwa. Jaqiw ukanak cambie. Jaqiw uka fechanak cambie. Romano jaqinakaw cambiapxi ukanakxa. Yast ukar q'al yatxatatatan jiwasax, yast ukar wayxatatatanu, janiw armasksnat, janiw armasirjamaktanti. Pero khitinakatix Señor Jesucristonqtanxa, creyentextanxa ukanakaxa, yasta amuyasxtanwa, porque jiwasatakix qullan Diosan arunakapax qhanakiw jist'arti mä profeta tuqi. Gloria a Dios. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, akaxay mä q'uchu, mä q'uchu ist'awayañäni, ukat juk'amp continuat'askiñäni. Ukhamax jilata técnico, Diosaru yupayjt'añäni, mä q'uchumpi aka alwatana, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Radio Revereña uksa tuqi. Diosay ukhamax bendispan, akaxay mä alabanza. Tatit pachpaw alaxpachat saraqanini, taqi munañan arupampi, arcángelan arupampi, ukhamarak Diosan trompetapampi. Kunapachatix tukusi trompetata jawsapxtan, ukat arupan pachaw katati. Kunapachatix ángelan mistapan alaxpacha, sutixat jawsita naya khayata. Sutitkama arkanini, sutitkama arkanini, laditumpi sarawayxañäni. Irnaqañan Diosataki aka pacha yapupan, qallta tukuykam ch'amapistañapa. Kunapachatix sutisax jawstan alaxpach markan, wiñayaw khayana samarañäni. Sutitkama art'anini, sutitkama art'anini, sutitkama art'anini. Sutixar kusisisaw nayax jaysa. Irnaqañäni Diosataki, aka pacha yapupana, qalltat tukuykama, ch'ama pist'añapkama, alaxpach markanxa wiñayaw samarxañäni. Jisa, mä uruw samarxañäni. Mä uruw samarxañäni, jisa. Diosax akaxay jutantaskiwa. Jumax uñch'ukichktati, velasktati, vigilasktati, munata radio isch'ukiri, munata jila kullaka. Entonces aka alwatanx parlt'asisktanwa el regalo envuelto de Dios. Diosax apayanistuw mä suma regalo aka jucharar munduru, munat wawapa. Virgen Marian purakap tuqi, uywa manq'añawjana, pesebre jay ukawjana yuriwayi. Ukaw Diosan regalopaxa. Jumataki nayataki. Jumatix uka regal katuqäta, wiñayjakaniñätaw. Jisa. Jumatix uka regal katuqäta, wiñayjakañaniyätaw. Qhispiyatayätaw. Porque uka regal manqhankiw taqi ch'aman Diosaxa. Pero jupasti jan amuykayakwa juti. Jan amuykayaki. Primero jutawipana, ¿ve? Primera vez jupax jutawayi aka uraqxaru. Segunda vez jutkanix ukhamakirakiniwa. Ukathaw qillqatanakanx sixa, mä lunthatjamaw jutä. Juman jan amuyat uruw jutä, siw Diosax. Mä tiemponsa kunapachatix nayrïr kuti jutkän ukkhaxa, Belén markan yuriwayi. Ni khitiw jan amuyaskit, ni khitiw cuenta churaskit. Ni uka tiempo jach'a pastoranaka, ni uka tiempo jach'a iglesianaka, ni uka tiempo teólogos chachanaka, janiwa. Ni rey Herodes, janiwa. Solamente kimsa reyes magos jupanakaw uñjapxi Diosan yuriwipa aka uraqxana. Porque mä warawaraw irpi. Wali jach'a qhanampi. Kunjanusparkayasa. Ukhamaxa, Señor Jesucristoxa, jupax yuriwayiwa, uywa manq'añawjana. ¿Ve? Uka uywa manq'aña, forraje. Inas tuqur siwaranakächi, inas ch'axsuta jawas lawanakächi, ukaw janwa Diosax regalopa uñacht'ayi. Pero uka regalosti, Diosan regalopasti, wiñay jakañäni, Dios. Anchir tukt'at, jisk'a asu wawar tukt'at. Jupankänwa uka poder usutanak qullañataki. Uka regalonkänwa poder supayanak alisuñataki. Uka regalonkiwa wiñay jakaña. Uka regalonkiwa juchanakat perdonataña. Uka regalonkiwa qhispiyasiña. Ojalá jumax entiendisma. Jisa. Kunapachatix Señor Jesucristox yuriwaykänxa corralana. Janiw utjkänti mä suma wawa p'amp'a. Janiw mä suma pañal utjkänti. José, María jupanakax wali pobrepxänwa, además mä viajenkasipkän jupanakaxa. Ukanwa partox katjawayi. Jisa, ukhamaw Dios tuqitx wakichatäna. Porque Belén markanwa niño Dios ukaxa yuriñapäna. Ukhamaw qillqatätayna qillqatanakanxa. Ukat qillqatanakaxa phuqasipuniw. Kunjamatix qillqatäkix ukhama. Jichhas ukhamakipuniwa aka tiemponsa phuqasiski. Ukhamakipuniw phuqasini. Ukathaw qillqatanakanx mayawjanax sixa, alaxpachas akapachas pasaniwa, arunakaxasti janiw paskanit siw. Alaxpachas akapachas tukusiniwa, arunakaxasti janiw tukuskaniti siw Diosax. Jisa, munat jila, munat amigo. Munata Radio Tercer Éxodo isch'ukiri, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka. Radio Revereña ist'irinaka. Jumax wal wal ist'am aka suma Diosan yatiyäwipa. Aka sábado willkta qhantatina, jumanakarux parlt'asinipksma, qhanañchasinipksma, que Señor Jesucristo janiw mä 25 de diciembre yurkiti. Uka jaqin mä fecha uskutawa. Según Diosan aruparjamasti Diosaxa yuriwayataynawa mä abril phaxsina. Jay ukhamaw aka tiemponxa Diosax arunakap taypi qhanañchistu mä profeta tuqi. Ukhamasti munat amigonaka, munat jilatanaka, Señor Jesucristoxa uywa manq'añawjana uka paja, uka jant'akt'ata ukxanakiw yuriwayäna. Jupar llawunt'añatakisti janiw utjkänti suma pañales. Uka waka sudarionakampi ukan kulkt'atäskän, uka q'añu trapunaka sudarionak ukampikiw niño Jesús ukax llawthapt'atäna. Pero ukäskänwa Diosan regalopa. Jan amuykayakïnwa, ¿janicha? Tal vez jan yaqañjam, janiw suma lliphiqkir papelanakamp k'irthapitäkänti. Pero sin embargo, Diosan regalopäskänwa. Jaqata ch'amakankiri wawanakapataki. Qhispiyasiñaxa utjañapataki. Qullatañaxa utjañapataki. Salvacionax utjañapataki, sí. Diosax jach'añchatäpan. Aun aka radiotpachas aka alwatana. Ukhamax munat amigo, Diosana profetapaxa textualmente akhamwa aka mensajenxa saraki, castellanon lït'ani. El amor de Dios, cómo Dios se develó a sí mismo y descendió como un regalo envuelto y fue puesto en la paja, lo primero que él tuvo en la tierra para recostar su cabecita fue paja y un pedazo de trapo sucio envuelto alrededor de él. Y lo último que tuvo fue una corona de espinas. Llakiskayaxaya. Alaxpach Diosax aka uraqiru jutkän ukkhaxa, Diosax uka suma regalo apayank ukkhaxa. Kawkharus Diosax niño Jesús p'iqip waynuqt'i, uka uywa manq'añaw uka pajaru, ukxaruw jupax p'iqip waynuqt'i. Por primera vez uraqxan janchir tukt'ata alaxpach Diosax. El último, kunas p'iqipar puri, ch'aphi pillu, corona de espinas. Jaqix ukhamwa katuqi. Janiw wali suma katuqkiti raza humana. Janiw judionakax katuqkiti wali suma. Ni rey Herodesas katuqkiti, jan ukax más bien jiwayañatakiw thaqhi. Arkanaqatänwa, asitukansa ukhatpacha Jesús wawax. Jichhürkamas arkanaqatakipuniskiwa. Uñisitakipuniskiwa. Pero sin embargo, Diosaxa uka suma bendito regalo apayani aka raza humana. Chhaqata. Juchar nukt'ata, jiwañar nukt'ata, jaqinak taypiru Diosax apayani mä verdadero regalo. Ukasti Señor Jesucristo. Jumatix uka regalo llawarasma, k'irurasma, o uñjasmawa, verdadero vale valorani regalopuniw. Niw uka regalojamax utjkiti. Janiw kawkhans ni khitins utjkiti. Diosakiw uka suma regalo apayani. Chhaqat jaqinakax espiatäpxañapataki. Ch'amakan jakapki uka jaqinakax Diosan qhanapam qhant'atañapataki. Aka qullan arunakaxa jach'a qhanampi sasiwa. Aka Diosan qullan bendito arunakapaxa wiñay jakañapuniwa. Entonces Jesús wawasti ukwa apaniwayi. Salvación. Apaniwayiwa perdón. Apaniwayiwa jiwatanak taypit jakatataña. Gloria a Dios. Ukham valoranipï Diosan regalopax. Ukapï verdadero regalox. Wiñay jakañataki. Aka uraqinx aka urunakas utjaspaw wali suma regalonaka, jach'a, jisk'a, taqi uka regalonakaxa janchiw, laq'aw ukax janchitakiw aka uraqiru tukusini. Pero Diosan regalopasti wiñay jakañatakiwa. Munat amigo, jumax katuqtat uka regalo? Walja ninakaw jan munkiti. Kunalaykutix uka Diosax apayankix regalo ukaxa janiw suma lliphiqir papelanakan llawutäkiti. Janiwa celofán uka papelanakan panqarat suma panqart'at uka papelanakan llawuntatäkiti. Jan ukaxa waka yapu luriri uka waxrapatar yukux apkixa uka sudario jisk'a traponakampi ch'uxthapt'atakïnwa. Diosan regalopax, pero mä verdadero regalon. Kunja kusiskayas. Nayax uka regalo katuqawaytxa. Mä uru. Jaya maranak. 1966. Jaya maraxiw nicha. Ukapachaw katuqtxa uka regalo. O uka regalonkataynaw qhispiyasiña, juchanakat perdonataña, ukankataynaw qullataña, ukankataynaw wiñay jakaña, uka regalonkataynawa jiwatanak taypit jaktaña. Uka regalonkataynawa machaq cuerpo, celestial cuerpo, glorificata cuerpo. Amén, amén. Kunja, kunja ukax sumas. Jisa, kunjams janchinx regalox yast llawthapt'apxi mä ikiñächisa, walkun jakwax mä artefactochisa, yast ukar dulcenakampix ch'ikipt'apxi, yast ukhama. Pero ukax tukusikiya, temporalaki ukax. Pero kawkir regaltux Diosax apayankistu. Navidad tiempona, chiqpach Navidad tiempona. Janiw mä 25 de diciembre ukana, jan ukaxa chiqpach Navidad, mä abril. Jesucriston yuriwipa bíblicamente. Diosax apayanipunistu mä verdadero regalo. Munat wawapa. Jumar qhispiyañataki. Jumaru perdonañataki juchanakama. Jumaru churañataki machaq cuerpo. Jumaru jiwatanak taypita jakatatayañataki. Ukha suma regalosti. Ukha suma regalosti, ukha suma valorani regalosti. Pero janiraki sumax katuqañ munktatixa, munat jila, munat kullaka. Jumax qhipäxaraksa uñjtaxa. Jumax sutichjaraktasa, jumax liwinukaraktasa. Uka regalxa. Janit aka alwatan katuqasma. Uka regalotix katuqasmaxa. O juchamat perdonatasmawa. Usutastas qullt'atapunismawa. Uka regalonkiwa jiwatanak taypit jaktañas. Uka regalonkiwa machaq cuerposa. Jisa. Wali suma regalopuniw Diosax churistu. Jichhax juk'anikiw katuqi uka regalxa. Mayoría jaqiw rechasi. Kunjamas rey Herodesax rechasan khä tiempon reykasinsa. Jay ukhamarakiw jichhürux walja reynaka, gobernantes, walja jach'a militares chachanaka rechasapxiw, ni munapkit uka regalo. Ni katuqañsa, ni uñjatañsa. Kunja ukax llakiskayasa. Jumasti munat amigo, munat jila, munat kullaka, katuqtati Dios tuqit uka suma regalo? Anchakit ukhamäki. Sitix jumax katuqstaxa, jumax kusisiñanïtawa. Jumatakix wakiyataw machaq cuerpo. Jumatakix wakichataw qhispiyasiña. Porque uka Diosan regalopawa. Mä wawjam uñsti, ukatsti mä ur jiltawayi, jilsuwayi, cualquier jaqjama, 30 maranixana, ukhaw públicamente uñsti. Ukat jupax parlawayi aka suma machaq noticia, buenas nuevas, evangelio glorioso. Kunja kusiskayas. Kunapachatix mä regalo, wali jach'a regalo, wali suma papelanakan llawuntata, lliphiqkir papelanakani, jumax uk sunqumthapisma. Kusisiñampiw katuqasmichi. Ratukiw tal vez uñantarakisma kunas uka manqhankpacha. Pero kunapachatix Diosax apayanistu mä verdadero regalo, jupan munat wawapa, aka glorioso evangelio, wiñay jakaña, salvación, juchat q'umachataña, machaq cuerpo, jiwatanak taypit jaktaña, uka regalo janiw khits munkiti. Taqiniw axtasi. Taqiniw p'inqasi uka regal katuqaña. Porque uka regaloxa janiwa quri lliphiqir papelanakar k'irutäkiti. Jan ukasti uywa manq'añawjana uka sudario traponakampi k'irthapt'atakïnwa. Jisa. Pero sin embargo, ukaskanwa verdadero Diosan k'irthapt'ata regalopax. Munat amigo, tal vez jumax ukhamak aka jaya tiempo, aka jaya maranaka sarnaqasksta. Mä chhaqanukut personar uñtata. Inas jupax jumax sapa 25 de diciembre amtasksta Diosan jiwa jaktatapa, o jan ukaxa yuritapa, perdón. Diosan yuritapa jumax amtasksta. Equivocatataw, pantjatataw. Janiw Diosax yurkiti 25 de diciembre ukan, mucho menos 24 de diciembre ukansa. Muyt'asxa. Munata jila, kullaka, munat amigo, munat pastor. Jumarux wakt'araktam qhanañchaña aka verdadero arunak. Por ejemplo, aka Navidad tiemponxa mä lik'i chachat wali aytasipxi, ¿no? Santa Claus, Papá Noel sapxicha. Janiw ukanaka existkiti, janiw ukax Bibliankiti. Ukax mä pagano yawa. Ukax jaqin inventopawa. Jay ukatwa Navidadax q'ala pirtjayata. ¿Sí? Q'ala pirtjayata, maysar uñtayata. Pero utjiw mä verdadero Navidad. Cristo yuri. Uywa manq'añawjan. Pesebre uka lugaran. Ukawa Diosan regalopax aka raza caída, q'al juchan tukjat jaqinakataki qhispiyasiñax utjañapataki. Kunja sumas ukhamax uka regalox. Janit katuqkasp kusisiñampi aka alwatana. chuymamaru. Jach'a bendicionaspa jumataki. Ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, Radio Revereña ist'irinaka, khaya Perú lugarana. Diosax jumanakaru jach'anach'ap bendispan. Uka arunakawa jumanakampi palt'astan aka alwatanxa. El regalo envuelto de Dios. Diosax apayanistu mä suma regalo k'irthapt'ata, ukasti munat wawapa. Uka tuqit palt'astan. Diosax munanixa jutirimpis yapt'asiskañaniw. Jumax suyaskakim aka programa, markaxa mistunxa, suyaskakim. Ukhamasti Diosampikiya, munat jilanaka, kullakanaka, yasta urax ratukiw purintanxi, ukhamasti akhakamaw palt'astanxa, jutiri programkamay ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka. Diosampikiya, sasaw sanipxsna jumanakan jilatama, hermano Lino. Mä suma mara tukuyakirakïpan. Ya? Diosax jumanakampïpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.